Lahorijan 39 KAAC entry tax gate along tangka kele kerungdun alam keklang. Sikari Terang pen ICDS ahem kekimpon ke rikang akrap aphan chotma. Lahorijan inut asarpimar arideng pen gram 206 ra tokbor nerkep nerkep aheroin kelong. Kardom, adap abirta along pen neli Sami Dengmir Killingpi, non birta angton pen arjupon iktha. Karbi Anglong Autonomous Council thihek pen KAAC atum kebipon Nagaland pen Karbi Anglong ahoi adung Lahorijan NH 39 KAAC entry tax gate along tangka kelesi kerungdun alam lake aningkanvang ta klangponlo. Bonta KAAC taxation asaikam ahin pen action ke-enpon alam abangke nonpu anta theklonglelang lapen arjuta longlelang. Birta kelong ateng ke pining 2024 pen 25 aningkan abaha aphan KAAC atum tender pisi Lahorijan NH 39 entry tax gate along Ramesh Singnar lapen Lahorijan Sunday Market abang William Rongpi atum aphan pekponsi tangka rungponbomlo. Bonta non alam keklang abangke lisi amen ke Karbi bonta financer abangke keche aso atum saide. Laso ajok tangka kerung setame keche aso atum saide si rungponlo. Bangso kerungbom ahut tangka long serak nangji pu kemathapon ajok KAAC pen keparungtoi Tata DI, Mahindra Pickup, Tata Magic haihui along pen sika 50 adim sika 150 pen 200 ansi kerungpon pusi alam keklang. কি কাৰ্বি আংলং গেট? কি গেটৰ নাম কি? গেটৰ নামটো নাজানো, ইহঁতৰ গেটৰ নাম। সিহঁতে জানিব এতিয়া। খালি শ্লিপ দিছে, 50 টকা, ৰিটাৰ্ণটো 50 টকা লয় খালি গাড়ী। যাওঁতে বোলে আকৌ টোল টেক্স আছে বোলে, এইটো টোল গেট বোলে এইটো। Toll gate? 300 টকা লাগে। 300 টকা লাগে। আৰু তোমাক নিদিওঁতে, নিদিওঁতে তুমি এতিয়া কৈ আছে, এইটো নহ'ব, গাড়ী ৰাখি দিম কৈ আছে। তোমাক ভাবুকি দিছে নেকি মাৰিম বুলি? ভাবুকি মানে মাৰিম বুলি যেনেকুৱা মোচন লৈ আছে, মাৰিবই সিহঁতে। কেইজন আছিলে সিহঁতে, তেওঁলোকে? তাতে চাৰিজন আছে। তুমি ভাবা নেকি গুণ্ডা টেক্স লৈছে বুলি? গুণ্ডা টেক্স লৈছে বুলি ভাবি আছোঁ মই। হা? গুণ্ডা টেক্স লৈছে। তোমাক কেনেকুৱা আক্ৰমণ কৰিছিলে? আক্ৰমণটো গাড়ী ৰখাই দিছে, গাড়ী কৈছে ৰিটাৰ্ণত যোৱাতে পইচা দিয়া নাই আমাক, গাড়ী ৰখাই দিলোঁ বুলি ৰখাই দিছে। ডবল ফাইন লাগে বোলে, আৰু বেছি ক'লে বোলে ফাইন ল'ব বোলে, double fine. কিমান দেৰিৰ পৰা ৰখাই আছে? ক'লে, এতিয়া 15-20 মিনিট হৈ গ'ল। Aningkanvang amat lapuson abidi langno KAAC tax gate jasemet Lahorijan 39 along klangbom. Lasi prapjin pen KAAC Taxation Department atum labangso alam aputhak adim chihumri damra chelangdun asonte mesenji. Kali pute non kacharibom BJP sorkar atum kachipu corruption free pu alam pen chetonpedetlo. Langdam pulote tangka kehang kepavai ik asonsi nangchemandet asonlo pusi kesung kepho atum pen ningjepon rinti. Chicken আছে। হা? চিকেন আছে। চিকেন ক'ৰ পৰা আহিছে? হা? ক'ৰ পৰা আহিছে? আমি আহিছোঁ গুৱাহাটীৰ পৰা। গুৱাহাটীৰ পৰা। তো কি হৈছে ইয়াত ৰখাই দিছে যে? কাৰ্বি আংলং গেট বোলে এইটো টোল টেক্স লাগে বোলে ইয়াত। কিমান লাগে? এমাউণ্টটো কিমান লিখা আছে চাওক? নহয়, এইটোতো এই তাতে এণ্ট্ৰি কৰি আহোঁতে আগত। এইটো যেতিয়া আহিছোঁ তাৰ পৰা, তাত এইটো কিমান, ইয়াত কিমান টকা দিছে? ইয়াত 50 টকা এটা দিছোঁ। এইটো যাওঁতে তোমাৰ খালী গাড়ীত 50 টকা লৈ যাওঁতে। অ, কিমান বিচাৰিছে? तुम लोग का अमाउंट का रिसिप्ट दो। কিমান বিচাৰিছে? শ্লিপটো পৰা, এণ্ট্ৰি দিয়াটো। কিমান টকা এমাউণ্ট আছে? কিমান টকা বিচাৰিছে সি? এমাউণ্টটো কিমান? 300 টকা যোৱা টাইমত বোলে ফাইন কাটিব বোলে ইহঁতে, 300 টকা বিচাৰি আছে। অ, 300 টকা নিদিলে যাব নিদিয়ে। এইটোতো এতিয়া দিছে। अरे भाई, इधर में 50 रुपया है, 300 रुपया कहाँ से मांगा है आप लोग? 300 रुपया कैसे मांगा? हाँ? News report, KTV News. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Lokho Bajongkro arong along Integrated Child Development Services thihek pen ICDS scheme pen hem kekim kerangji aphan contractor Sikari Terang aphansi arpu pekponlo. Bonta arpu kepek ateng pen contractor Terang asangho abang kepatang pipedet ajok ahem abangke murim sangsi rikang akrapsi chemandetlo. ICDS scheme lake ningkan 2 pen 4 arta a-osomar atum aphansi sorkar pen panongponsi arong tinta ihum mate ICDS center palilo. Lason thakthaksi Bajongkro arong arat atum aphan panongpiponsi thek muchot re muchot pu EM Richard Tokbi ta mathaponsi contractor Sikari Terang aphan pekponsi ahem kekim asai klemponlo. Setame Sikari Terang abang nonpu an ningkan 6 plengdet aphi ta pusi parjap kram amat pamurim sang pen anparke thangnat ketheklong avedetlo. Bangso ahem lake sorkar pensi kekimponlo apotsi ahoi kacheraikomji aphan abangke isi angthek klangpo. Laso kamatha pen EM Richard Tokbi pen abangke piponlo. Bonta contractor atum thangnat kabor-ipon kavedet ajok rat aphan patheklongnak asonsi nangmandetlo. বনোৱা কিমান দিন হৈছে বাৰু? এইটো ঘৰ বনোৱা 5-6 বছৰমান হৈছে। কিন্তু মাটিটো মোৰে হয়, ঘৰটো ল'ৰা ছোৱালীৰ কাৰণে বনাম বুলিহে ল'লে। গৈ পেলাই আধৰুৱা কৰি বনাই কিনে আজিলৈকে মানুহবিলাক খবৰো নাই। আজি ক'ব কাঠ আনিম, কালি ক'ব কি কৰিম, পইচাই খালে নি, কিয়েই নাই। মোৰতো পটা মাটি হয় এইটো, পটা মাটিতে মই ঘৰটো বনাবলৈ দিছে। হ'লেও নিজৰ স্কুল বোলে দি দিছে। না, নিজৰ ল'ৰা ছোৱালী স্কুল, আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী নাতি নাতিনী খেলিব বুলি কিনে দিলে। আজিলৈকে এইটো 5-6 বছৰটো পাৰেই হ'ল নেকি, পাৰে হৈ গ'ল, আজিলৈকেতো খবৰেই নাই। কি হ'ল এইবিলাক? এনেকা সেইটো জহৰা মহৰা লিখা পেলাই থৈ দিছে কেলে? তাকে আমাৰ ঠিকাদাৰটো ল'ৰা কোন হয়? ছোৱালীবিলাক এতিয়া খেলিবলৈ জেগা নাই, সিফালে কৰিবলৈ জেগা নাই, আৰু আমাৰ এইটো ৰাস্তা পদূলিও নাই। তাকে ঠিকাদাৰটোৰ নামটো আপুনি জানে নেকি বাৰু? এইটো কিবা মই শুনি পাইছোঁ, এইটো কিবা এইটো চিকাৰী, তেৰাং চিকাৰী নেকি, এনেকে শুনি পাইছে। অ, হয়, হয়। অ, এইটো ক'ত থাকিছে নেকি, ৰাংচালি থাকে নেকি? অ, এনেকাই মানুহটো কেনেকে, আমিতো ভাল মানুহ বুলিহে আমিতো নমস্কাৰ কৰোঁ, কাদম কৰোঁ, আৰু মানুহটো যে এনেকা বেয়া বুলিতো আমি ভবাই নাছিলোঁ। অ। এনেকুৱাতো কৰিব নাপায় নহয়। ঠিক আছে, আপোনাৰ নামটো ক'ব নেকি? অ, মোৰ নাম বিষ্ণু নাথ। অ, ঠিক আছে, হ'ব দিয়ক। Lasi lapuson rat aphan kachongthui a contractor aphan EM Tokbi asangho pen jongsi lapusonsi langdingver pulote rat aphan kemesen angthek avedet ta thek. Dak kekim ke lockdown aphrang lo, ningkan pho ningkan throk le lo. Oh, kalang ma. Oh. Ante laso ahem athikadar komatne? Lake ha Rangsali Sikari Terang ta ho. Dak nangkekim ke. Amat patang te jo non puta. Ingram thulo. Non itum pilo kipu dam Sikari Terang aphan? Pudai mane alangliphan choningri lo, mane netum ke laso school hem patang pino, dak ke jo plain district border si bang isi sorkar dong ke school hem nangpilo, anke netum aphan ke jo la nangpatang pipedetlo, la-an avelo neli puji ke, nangpatang asonte alangliphan choro lo he. To, to. Alangliphan anso se hirjume pithuji, nangke nangpatang pipe, ma nangpatang piji, ma nangpatang piji, pute non prapjin pen nangpatang pidet asonte, aphuthak ke border la. So hem abang ke lake Assam lo, lake Karbi Anglong lo, la thengpi rong vet ajoine lo jo. La school hem le nangpatang pi pute mo Assam sorkar nangphriphre lo mati. Nangke bang hoi ta nangdoi bomlo. Neli ahin abang ke lasi, alangli thikadar aphan ta choningri ke lapu helo. Diring pen Thomson Terang, KATV News. Kedamtang Jakhong niphai 18 anerlo porphai 1 apor malom Khatkhati Police Station angkang Lahorijan along pen inut sarpimar arideng pen grams 206 ra tokbor nerkep nerkep a heroin kelongpon pusi birta ripdunlong. Birta kelongdun ateng ke police atum joijoi pen birta longsi kiri kakhuruk asai denglo. Laso ahut Lahorijan Hanuman Mandir adung along Ihum Hotel Jadap along kakhuruk ahut inut sarpimar abang along pen hom 12 sabon ahom longponlo. Kelongpon sabon ahom heroin drugs pusi pangthekponlo. Kadokave grams 206.88 an do. Lapen laso along kacherapdun inut Musammat Forida Khatun arta 34 ahem Bokajan Police Station angkang Dumukhia Ward number 6 along kedo abangpi pusi pangthekpon. Somindar ahithi along ador lakh 2 an ador doji puta police atum pen pachinipon. Non Khatkhati Police Station along BNSS lapen NDPS aron ateng pen sai do-an klemponsi lamhoi pabonponsi sai dengponlo. News report, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangtonpon iklo. Dumi thakmi, kardom.